Good morning, good morning, good morning, good morning, fellows. Today I want to share the word of God with you. As you can see that we are living in the days whereby Corona is really affecting our souls, affecting our physical well-being. Spiritually, we need each other. We have to encourage each other through the word of God. Tama uri ri yo ṱuṱuwedzana nga fhasi ha ṱhoho ine ya ḓo vha i tshi khou amba zwa uri ngauri o ri fulufhedzisaho u a fulufhedzea, ngauri o ri fulufhedzisaho u a fulufhedzea. Nga hanoni matsheloni a manakanaka ndi ḓo tama ri tshi ṱuṱuwedzana nga maipfi ane a khou wanala ipfini ḽa Mudzimu kha Vhahevheru chapter 10 verse 23, ḽine ḽi amba zwa uri fhungo ḽi ambaho fhulufhelo ri ḽi nambatele ri sa litshedzi, ngauri o ḽi ambaho u a fhulufhedzea. Kha ri kotamise zwifhaṱuwo ri fhaṱutshedze ipfi heḽinoni dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu ane a vha Yesu Kristo. Ri tama u livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa vhone ri tshi ri Yehova, tama vha tshi vha vhone Murena vhane vha khou ḓi u fhaṱutshedza, vha u tonda, vho ita nga vhuthu mulomo une wa khou ḓi amba ipfi heḽinoni dzinani ḽa Yehova, uri Yehova maambiwa oṱhe a o vha a bva ipfini ḽa vhone a yo ita tshithu kha kha uyo na uyo ane a o thetshelesa, wo vhonala vhuhulu ha vhone, ngauri vhone vha mukhethwa nahone vhone vha fhulufhedzea. Ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Ndi zwi humbula ṱhama dzanga, khonani dzanga, zwa uri khou tshila kha tshifhinga tsha corona, tshifhinga tshi konḓaho zwinzhi, tshifhinga tshine nga khatsho vhunzhi hashu ro no humela murahu, vhunzhi hashu ro no laṱa fhulufhelo. Vha ḓo zwi humbula uri hu na maga manzhi ane a khou zwi ita zwa uri ra si kone u kuvhanganya nga vhunzhi, ra si kone u pfha ipfi ḽa Mudzimu tshiṅwe tshifhinga, zwine nga khazwo vha zwi ḓivha na goloi, vha re na dzi goloi uri musi goloi arali vha sa isa service tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana i tshi bva mutsi nga murahu, tshiṅwe tshifhinga vha ḓo pfha i tshi pfhi yo rwa top. Fhedzi musi ri kha tshifhinga tshitshi, ipfi ḽi khou ri ṱuṱuwedza zwinzhi kha uri arali ra nga nambatela kha fhungo ḽi ambaho fhulufhelo, Mudzimu hoyo a fhulufhedzeaho we a ri fhulufhedzisa u ḓo kona u bveledzisa dzoṱhe phulufhedziso dze a dzi fhulufhedzisa nga u fhulufhedzea. Ndi khou tama u vha ṱuṱuwedza nga noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri tshi nga vha tshifhinga tshifhio na tshifhio Mudzimu o ri fhulufhedzisa zwa uri hu tshe na vhutshilo. Nga kha u nambatela zwe Mudzimu a zwi fhulufhedzisa ri vhona hu tshi vha na gundo. Ri tshi nga dovha hafhu ra guda nga kha Vhaisiraele kha lwendo lwavho lwa u bva Egipita musi vha tshi ya Kanana, nga murahu ha musi Mudzimu o vha fhulufhedzisa shango ḽine ḽa ela mukhaha na ṋotshi. Vha ḓo zwi humbula uri ri nga guda zwinzhi nga ro to lavhelesa fhedzi kha lwendo lwa Vhaisiraele lwa u bva Egipita u ya Kanana. Arali ri tshi nga amba ngazwo zwiṱukunyana musi ri tshi khou ṱuṱuwedzana, vha ḓo zwi humbula uri nga kha lwendo lwa u ya Kanana zwo vha zwi songo tou leluwa nga u tou ralo. Hu na zwinzhi zwe Mudzimu a zwi vhonadza, a vhonadza vhuhulu hawe musi vhe nḓilani, sa musi o vha a tshi vha ranga phanḓa nga mulilo vhusiku, na musi hu nga masiari a vha ranga phanḓa nga gole, ha vhonala vhuhulu hawe, na musi vha tshi swika lwanzheni he lwa vulea lwa bvisa nḓila nga vhukati vha fhira nga ho omaho, a tshi khou vhonadza vhuhulwane havho. Musi vhe sogani ndi hafho he zwa vhonala uri musi ri vhathu tshiṅwe tshifhinga hu a swikelela tshifhinga tshine ra laṱa fhulufhelo, zwi tshi khou bva nga kha nyimele dzine ra vha ri tshi khou ṱangana nadzo. Ndi tshi khou tama u vha ṱuṱuwedza nga noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri naho zwa tou ita hani, naho zwa tou ita hani, zwe Mudzimu a fhulufhedzisa zwone Mudzimu u ḓo ita uri zwi vhe hone, ngauri ndi Mudzimu ane ha laṱi maipfi awe. Vhunzhi ha Vhaisiraele a vho ngo kona u swika kha shango ḽa fhulufhedziso nge vha si nambatele zwe promises kana phulufhedziso ye Mudzimu a vha o i amba. Fhedzi havho vho nambatelaho ndi vhone vhe vha swika. Ri zwi vhona musi vhe sogani Vhaisiraele vhaṅwe vha tshi thoma u gungula, vhaṅwe vha tshi ḓi itela midzimu yavho musi Mushe o gonya thavhani. Ra wana hu na vhanzhi vhe vha si swike. nga vhanga ḽa uri a vho ngo swikelela he vha nambatela kha zwe Mudzimu a vha o fhulufhedzisa zwone. Ndi tshi nga tama u vha ṱuṱuwedza na nga hano matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri kha ri nambatele kha fhulufhelo, kha ri nambatele kha zwe Mudzimu a ri fhulufhedzisa zwone. Zwoṱhe vha ḓo wana zwi tshi konadzea, na zwine vhone nga vhone muṋe nga maanḓa avho vha vhona zwi si konadzei, Mudzimu wa zwi kona, zwi a konadzea. Na zwine vhathu vha ri vhone vha nga si zwi kone, zwi a konadzea. Mudzimu ndi ene ane a kona zwoṱhe. Ri a zwi vhona na nga kha bugu ya John chapter 3 verse 16 ine ya vha i khou amba uri Mudzimu o funa shango zwingafha ngafha a vhuya a ṋekedza murwa wawe mubebwa e eṱhe uri vhoṱhe vha mu tendaho vha si lovhe, tshavho hu vhe u tshila tshoṱhe. Mudzimu o ri fhulufhedzisa zwa uri arali ra tenda khaye ri a wana vhutshilo naho ri tshi fa. Ndi khou tama u vha ṱuṱuwedza khonani dzanga, mashaka anga uri kha vha nambatele kha fhungo ḽi ambaho fhulufhelo, fhungo ḽe Mudzimu a ḽi fhulufhedzisa, pfulufhedziso dza Mudzimu uri arali vha nambatela khadzo zwi to kombetshedza Mudzimu uri zwezwo zwe a fhulufhedzisa zwone zwi vhe hone. Kha vha ntendele ndi vha vhudze uri ḓuvhani ḽa ṋamusi nga hano matsheloni kha vha ḓo declare vha zwi ambe kha vhutshilo havho uri ndi ḓo vha zwoṱhe hezwo zwe Mudzimu a ri a tshi ntsika a ri ndi ḓo vha zwone, ndi ḓo vha zwone dzinani ḽa Mutshidzi na Murena ane a vha Yesu Kristo. Vha songo tenda vhone muṋe vha tshi vha tshithivheli tsha zwe Mudzimu a vha sika a tshi ri vhone vha ḓo vha zwone. Vha songo tenda na tshithu na tshithihi kana na muthu na muthihi a tshi vha tshithivheli kha uri vhone zwe Mudzimu a vha sika kana ngelekanyo dza Mudzimu a ri a tshi vha sika a vha sika a ri vha ḓo vha zwone. Vha songo tenda u tshi vha na tshine tsha vha thivhela. Zwine vha nga ita zwone ndi u tou nambatela kha fhungo ḽi ambaho fhulufhelo, vha dzula vha tshi ita zwe Mudzimu a amba zwone, vha ḓo vhona Mudzimu a tshi vha swikisa a tshi vha fhirisa na hafho hune vhone muṋe vha vhona u nga ri nga nungo dzavho vha nga si swike. Mudzimu a ri thuse, Mudzimu a ri shudufhadze, a vhe matsheloni avhuḓi, ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi. Ndaa.